þá, þeir sem er búin með grautinn, taka nú þátt í þessu. Þegar nú syngjum við lög sem þið kunnið og ef þið kunnið ekki textana þessum lögum sem eru nú að fara, er að fara með, þá hreyfið bara á aðrirnar og mömblið ykkur vitleysu. Ég er búin að gera það í 50 ára, það er vitleysu.